sami, sané mangkin Bapak bagi pesan, prasida masadu ajeng, masadu arep ring rahinané mangkin, ring peplajahané puniki ring rahina Anggara puniki. Né mangkin iring sareng sami kawitin antuk puja pangastungkara. Nggih. Om Swastiastu. Sadéréng jagi ngawitin peplajahan, mangda mamargi antar labda karya antuk nglaksanayang doa. Ketua kelas ngiring pimpin nglaksanayang doa. Nggih. Ngiring sareng sami ngrahaki bakti ring Ida Sang Hyang Widi Wasa antuk doa. Kawit. Suksma ring ketua kelas sampun doa, mangkin. Sané mangkin sapunapi alit-alité sampun sayaga jagi mlajah? Sampun. Yéning sampun sayaga, nanging nénten lali taler Bapak jagi ngabsén dumun alit-alité sareng sami. Nggih. Nggih. Rahina sané sampun langkung Bapak ngicénin peplajahan ring alit-alité, sampun polih Bapak nyritayang indik peplajahané sané mangkin, sira éling napi sané Bapak jagi ajahin mangkin. Inggih? Pembelajaran indik ugra margi, Pak. Oh, inggih, pembelajaran indik ugra. Nggih. Sané kabaos ugrawakya punika nénten ja sios wantah bebaosan sané ngwedarang indik dudonan acara sajeroning acara sané kalaksana. Ugrawakya punika nénten ja sios wantah bebaosan sané ngwedarang daging pikayun utawi ngwedarang indik dudonan acara sajeroning acara sané kalaksanayang. Sané kabaos wangun ugrawakya punika, punika wénten tigang baga. Nggih. Kapertama nika pamahbah. Nggih. Kaping kalih kabaos daging lan kaping untat, kaping tiga kabaos punika napi? Pamuput utawi penutup ring basa Indonesia. Nggih. Raris, napi sané kabaosang ring sajeroning pamahbah punika? Kapertama, punika pinaka puja pangastuti. Nglaksanayang salam antuk Om Swastiastu. Punika. Raris sané kaping kalih ngaturang pangayubagianing manah, rasa berterima kasih kita, bersyukur kita, duaning iraga polih kamangguhang karahayuan. Raris sané mangkin daging. Ri sajeroning daging, tema utawi topik sané kabaktayang mangda nganutin acara sané kalaksanayang. Mangkin ring pamuput napi patut kabaosang? Indik rasa suksma iraga majeng ring Ida para semeton sané sida rauh ngamiletin indik pamargin acara. Nggih, raris pamuput untatan punika aturé antuk Om Santi, Santi, Santi. Punika dan sajeroning pamuput indik sané kabaos wangun ugrawakya sané tetiga punika. Nika sané patut alit-alité élingang sajeroning iraga mlajah mangda prasida bénjangan ri mani wekas iraga wikan waged mabasa Bali malantaran antuk mlajahin ugrawakya. Nika tetujon iraga mlajahin sané mawasta napi? Ugrawakya, mlajahin basa Bali. Sané utamannyané niki. Nggih. Élingang sajeroning iraga mlajah ugrawakya, élingang niki kajangkepin taler agem-ageman nika sané mawasta tetikesan inggih punika. Acarane kaping pertama niki indik kabaos wicara, wiraga kaping kalih, kaping tiga punika wirama, kaping empat sane kabaos wirasa, lan kaping lima wesata. Nah, nika lalima wenten baga-baga tetikesan. Nggih, elingang niki. Tetikesan puniki Bapak langsung sampun pidabdabang. Kapertama nika sane kabaos wicara, elingang topik utawi tema sane jagi kabaktayang. Nggih. Sane kaping kalih punika indik wiraga, laras, gerak angga utawi gerak tubuh, ritatkala iraga jagi maktayang ugrawakya, nggih. Wirama, intonasi suara mangda manut umelan lengkara, mangda prasida sane miarsayang lengut kepingon, nggih, nika. Raris wenten wirasa. Sajeroning maktayang iraga mangda prasida nuek rasa nyujuh tuas sang miarsayang ugrawakya sane iraga laksanayang. Raris sane kaping untat wesata, nyobiahang utawi nglimbakang punika daging ugrawakya manut tata cara punika sang maktayang ugrawakya. Jadi bos, Bapak jagi ngawentuk punika kelompok dumun, nah, sedereng Bapak jagi ngicénin alit-alité LKPD, lembar kerja niki peserta didik niki, mangda niki Bapak bagi dumun. Niki bos, sané kablibagang, nggih, sampun wénten, lagi bos, ring LKPD dari Bapak bagian. Ah, niki. Niki kelompok B niki dumun. Pakai dumun. Nggih, durus makarya mangkin indik LKPD punika, blibagang sareng semetoné. Nggih. Arisan. Wénten sané mitaken indik LKPD dumun? Pak, tiang mitaken, rikala makarya LKPD, napi soang-soang sisia makarya, napi sané akelompok wantah asiki kémanten makarya? Inggih. Sajeroning makarya LKPD, mangda soang-soang sisia niri-niri madué pakaryan. Nanging sajeroning makarya punika mangda kaigumang sareng kelompok. Punapi? Sampun usan? Nah, yén sampun usan indik makarya LKPD. Ngiring sané mangkin kumpulan dulu. Ri sampun Bapak nureksain indik pakaryan alit-alité sami sampun becik. Nah, nggih. Kapertama niki ring kelompok kapertama. Kelompok kapertama niki polih nilai 90, becik pisan. Tepuk tangan. Raris ring kelompok kalih, nah, nggih, kelompok dua niki molihang nilai 95. Mangda wénten silih sinunggil, mangkin wénten angga kelompok, wakil kelompok niki ring karep. Napi punika indik piteges ugrawakya? Nah, yang serius-serius sané mangkin, Erin, nggih, Erin, san. Kapertama, pamahbah. Kaping kalih, daging. Sampun patut, ngiring. Mangkin ring pabinayan mangkin. Nggih, pabinayan lan paiketan ugrawakya sareng pidarta. Sila, Sariata nggih, Sariata, Sariata. Inggih, paiketan sareng. Uggrawakya sareng Widyarta inggih punika pabinayan uggrawakya kabaga dados tigang baga, sané punika pamahbah, daging, pamuput. Yéning pidarta kabaga dados petang baga, sané punika murda, pamahbah, daging, lan pamuput. Nah. Saréana, becik pisan nggih. Tepuk tangan. Duaning iwau titiké sampun berpikir, nah, sampun mapikayun sané mangaryanin indik LKPD, nggih, mangda nénten tegah alit-alité, mangkin jagi ajak Bapak malila kita magirang-girangan, maseneng-seneng antuk gegendi. Ngiring mangkin sareng sami mlajahin tetamian dué. Iraga sareng sami patut ngajegang malantaran antuk mlajahin uggrawakya punika. Sira puniki uning bénjangan alit-alité ritatkala sampun puniki mapupul ring masarakat puniki. Niki dados bekel. Nggih, sané kapertama sami punika nénten telas-telas puniki sajeroning kauripan dumadak mangda mrasidayang maguna ring masarakat alit-alité. Mangkin mangda prasida maktayang uggrawakya ring ngarep pinaka pamuntat niki, nggih, pinaka pamuntat. Mrasidayang napi ten? Ha, niki, yén sampun mrasidayang maktayang uggrawakya ring arep kelasé, niki cihna pepelajaran uggrawakya sampun rauh puput ring rahina mangkin. Inggih, titiang jagi ngaturang uggrawakya. Inggih, kawit. Inggih, mapidauh titiang majeng ring Ida para atiti sami sané wangiang titiang, riantukan sajeroning nyanggra parikrama Wulan Basa Bali kaping tiga jagi kakawitin. Inggih, Ida dané sareng sami sané wangiang titiang, sadurung ngawit ngiring sareng sami ngaturang puja pangastiti bakti majeng ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa, dumugi sangkaning asung kerta wara nugraha Ida édan acarané sané pacang kamargiang wenginé mangkin mamargi antar. Maprasida sidaning don. Malarapan antuk nguncarang puja pangastungkara. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Sané mustikayang titiang, Ibu Kepala SMP Negeri 7 Singaraja. Sané mustikayang titiang, Bapak miwah Ibu Guru SMP Negeri 7 Singaraja. Inggih, Ida dané sareng sami, pinaka piarsayang sesolahan tari Sekar Jagat ring sisia-sisia SMP Negeri 7 Singaraja. Lan pragina lan penabuh durusang. Acara salanturnyané inggih sambrama wacana saking Ibu Kepala SMP Negeri 7 Singaraja. Majeng ring Ibu Kepala Sekolah inggih durusang. Maka puputang atur titiang puput antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Nggih. Punika indik galah puniki sampun aktif pisan, nggih, libos, Bapak sampun nguningang ring alit-alité, pepelajarané sané indik wangun truna, wangun éling. Nggih, ngiring pamuput sané mangkin, ngiring sareng sami muntatang pepelajaran puniki antuk puja parama santi. Oke? Om Santi, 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 Om. Suksma nggih, sareng sami.